Mayu bejeng ke masjid maneka. Mun pon bejeng ke masjid katerima pakunom, katerima pakun. Leh, kadang lah mereka belengak riri paki tak niat dan siapa bejeng ke masjid. Tahu perasaan punten. Masa tak pikir-pikir. Iya ya, engkau ya lo umur berempat setia. Masa pakuna tak ke masjid dong. Bila kok sih ke masjid dari pak? Pasti ada perasaan nggak nih kebelekanan. Perbatasan Rafah, kulit sering ngecerita nih. Perbatasan antara Rafah dan Gaza, perjalanan dari Masjidil Aqsa ke Gaza, panika kurang langkong sajam perjalanan. Perbatasan antara Rafah dan Gaza, panika pada ben rengkan tu buka buben ampunten. Ekai ding mau nyenebu manom, beng. Ekai ding, keng masjid pakun posa. Posa masjid pakun. Ada orang takut ke bom. Taruh nama teh pakun apa jangan masjid. Dina ria. Bom tada bom dah. Mun beda amunnya jegema di nona gem. Kujur masjid jadi lah. Benikeng bulan bom. Oh tak berkupa si amunnya. Tahu saya kebeter. Ada apa dek? Keng mak pas tak kenceng kegepi sih mang ke masjid. Beda apa na masjid dia ya? Mak berak si atong ketru si depak ke masjid. Lah karena nih ke si ongke ke masjid si atong ketan roh si jet lecele nak santaan congcong. Depak bae ke masjid. Beda si cakang tok otegi nyaman itel kok. Tak tuli depak ke masjid. Manusia jet pada ben penik kan om. Mun ki sehat, pada dek nengi bawa sabar nengi sarpasar orang. Bila asojud letak pati bisa. Asojud lah mau ngacar salaja sokon nah. Apa aja ngeboy ke masjid tak ning belang. Mun ki sehat tak ke masjid aja. Bila lah ngacar pas sojud, apa aja ke masjid. Sari selak kata reta nasi lain. Marah saya mikir-pikir rodi dia. Encet lah tempo kasih kanan letak bisa lah. Mau kasih kacer sokon. Kan pas tak gento soko pada sokor ya. Kan si kacer ngocol soko si kanan, abak si gering ngocol soko si kacer. Iya dok sodokan soko jadi beda. Mungkin sehat tak ke masjid saja. Bila le gedung reku mangkat dapur tak ning belang. Labang masjid kita buka, langan tos lah. Demanyi. Jangan kombo ya demanyi. Atarabi ya kok jong. Ada kita buka labang masjid dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa imamil mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, sateja para alim, para kiai, para guru, langkong-langkong, sateja pimpinan Nahdlatul Ulama dari sateja tingkatan kepengurusan senyoon seporah manabi abdina tak nyebut asma aku ngepon setong persetonga namung tak ngurangi rasa takzim abdina deka ajunan satejana sangat amal jaki senyepoe masjid napa nyaman nikah Al-Jalali Kiai Alimuddin sarang sateja kepengurusan takmir juga para imam masjid seabtina sangat amal jaki sateja cakanca gerakan pemuda Ansor secara struktural sateja pimpinan gerakan pemuda Ansor
dari sateja tingkatan abdina sangat amal jaaki sateja para tokoh masyarakat utamaipun kepala ti sabu-kabuh sarang sateja seapen to pemerintahan ti saipon abdina sangat amal jaaki sateja tantretan kaum muslimin muslim mustami'in mustami'at temadian dia satejana abdina sangat amul jaki malar manter kaula ajunan sateja sami-sami kenging sapora dari Gusti Allah Subhanahu wa taala ketondu kapi katon laya besakir ketondu tina orang ketondu penika tanda sehat iya orang sedrong ide tedung kadang imu apareksa ke dokter pak karena tak penting ideen tedung engki usah minta resep ke dokter utomo dek temur nengi Madura channel di lawak lorong arwah keneng yang tak ngide tedung engki ben larang resep pelarang ben orang ngide tedung penika tak sadejana kaparing rizki ngide tedung bedo orang terong ngide tedung tak tuling ngide waja'alna naumakum subata si mangide tedung saing kena ben bisa istirahat jadi engkau jan Allah jadi ngide tedung nih rizki okay. Jadi mun jawa mangken kol sepolo nikah lampu na terak pada ban panika sonar anjing pada ban panika tak ngide voi tak ning belang itina jela salaki rizki na parapan santa jadi itina cedongguan bila kadung tak rizki nang ngide tedung tak ngidongku dan li belieun berapa abeli ke kanan kadang ingat kececelan kadang abeli ke kacer sape tak tuli baju agentang osop begini gende gengki tidak besen napang tebak milana kaula ben ajunan ken ngide tedung benika tante je aba benika sehat keng tak langkong pak nengi compok bedo orang amit tedung pas mate bulan pasah kenging telo kali pasan jaga kesamangken amit kasebini lemalem ki ngatraki potran naga kota mare sobu pas amit ke bini nale engko jaga iya kok tero tedung coba singoni na tanah lab datang jaga kok iya amit tedung vera tolos tak ngiding jadi untuk sementara cek gelundung matedung sampai sebab beda orang tedung pas mate sepaling masial boleh tahun sangang bolole mak kecamatan kota paneka beda orang awai dalam gel awai dalam geluh munjuknya bawa tak boleh pak jadi untuk sementara jelun wayu-wayan dah. Gusti Allah, ada mentai ke jika ada tak bisa aja, tak angkat aja. Para rabu si sami mulja mikrat penika intina setong abajang. Abajang kepiring buka burela. Iya mare mikratnya mana rela. Siapa kita tambule bah mulia kok repa. Benih gini, pokoklah bejekeng beda orang perak can abeen abejeng mungku dek ke hukum tak ibitong abejeng karena bejeng lah salah. Sepaling mudah salah nak kadang beda nang itu maknina. Kulu kaman mikrat tahun mangken abahas tu maknina. Kuak letak kerdo pak kebanggalan.
Malam aku lega penggalan. Aben tatu mak nina. Karena ced banyak sih salah. Mak sampian mon asolat pada benikah ambui. Nikah toman ketetian ece mana ganjing Nabi tegur yang kup salah. Ben si asolat ki buru ya. Engki ganjing Nabi. Asolat boleh. Solat tu ben jadi salah. Mari asolat pakum asolat boleh. Solat tu ben jadi salah. Ampun laku ili beli suruh bejeng akhir apa letak uning katipun apa solat seleres kanjeng Nabi solat sebener ya beri ini kamu nih terang lagi kapi kol 12 tak mari dikija mak le tak teker kol 12 singkat ben gula paling kalero paling banyak kalero orang mangkin ni kamu apa jeng tak tu mak nina. Sampian ngerti ke tumak nina buk anan siapa tumak nina saya kocak tumak nina penik keneng buk benih kewajib nom tumak nina ni kewajib mun tak yang kui di dalam bejeng tetiba lah ke bejeng lu ya tumak nina kia kalangkong ni kewajib ni kah? Nah, ada rumah curah. Mana ceng-ceng kita tangke kan ngari ya. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Depak tek ambu gelu. Le ambu nari tu makninanya mana? Sami Allahu liman hamidah. Sotek ambu gelu nengeneng. Ni ketumak ninanya mana? Mun tak neng sekali kenikanya mana tak tu maknina makin maca 11 kali subhana rabbiyal azim keng tak neng betal be jangan sampai baca 11 kali keng ikasangu dari atas Allahu akbar subhanallah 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 sami Allahu liman hamid rabbana lakal hamdu milal samawati milal ardi milal syamada Allahu akbar subhanallah subhanallah subhan ambu sal jadilah jadinya mana tak tu maknina saya kocak tu maknina penika ambu gelu beni camacan tu maknina penika buk sampian maki tak maca subhana rabbiyal azim tak titibetal lah karena hoko memaca gini ke sunat beni pas tak maca keng opama tak baca tak titibetal lah keng mun tak nengeneng sekali pada ben ajam nyocok jagung katok onga jadi mah beda ajam nyocok jagung katok pas nyeloker ke bebe cereng salah katop langsung onga Mila namun beda orang bejeng pada ben ajam nyocok jagung jelas bejeng gini kata sah. Tapi ning YouTube kak apa? Lihat tina tak usah niru YouTube. Oh balin amin tina jak teroh lah tina bang sebang ambu gulu lah kadang beda setan. Sami Allahu liman hamidah Rabbana lakal hamd. Hari tak neng reja. Alim boynya mana? Njak marah pak tepak dia. Orang apa jeng penikenom cet beda tokang gengguna mana khinzab atau disebut khanzab. Setan spesialis tokang gengguna bejeng. Kini kecet doktor bab gengguna bejeng. Estelon cet bab jurusan bejeng cet tandi lagu lain ageng goreng apa bejeng tapi saya ganggu orang saya bejeng tepak mon bejeng aku leben sampian tak usah ganggu handsap cet letak tepak sapa kena bejeng masjid hodrir tahu saja tojuk letaknya lah kok rokokan baik tak kira depak kegenting lekan aja dia anak apa pol ni tak tu maknina aja dia beda orang kadang solatnya ni kan aing enggak kanan kakacer enggak lah katontak pati gena kadang sogon nalanjang salaja mari ngaria mereng kasih kacer si kanan itu telko cek si kacer loros si kanan itu telko kan lanjang salaja berarti
Hah? Ya beni urusan kek to. Cereng rek marek nabi lesu sih cereng le kasih kanan nggak Ria. Arya boleh. Je apa sih lanceng salah aja to. Odre jangan gula. Enten tak teger betal nggak roking arong orang nginom kegencir na bejeng makroho komarwa. Jet tak pati manjat roh. Nah tak pati gena. Kadang beda siong ke toron nggak ada mare inji ke bebe boleh. Mare ke atas nggak nih ke bebe boleh. Arah. Buka. Mayu jaban ta hosok, tina hosok ni kata kening aja di hosok menikah punten. Pengu apa sih jet beda nengi luar menikah. Beten menikah belekan apa ongguan ongku kulin. Mun urusan hosok, urusan hosok jandeng matur. Pabareng kenikah. Sampian mon pon anak sake, mon pon laki sake, bini sake, masuk ke rumah sake, otabena otang lebonnya, lakuna jejelan, king tade saya penyerah, tahu sapin taje, hosok tibi bejeng. Habis saja hosok ni kepabareng, tahu sapak sering hosok bani kecil. Ya si penting beten. Ni kasih kening ajeri, mon hosok bani tahu sapin tadan, pon lagi nggak si biasa na doa ta nangagan kanto pah nyalip ka cetak pangarya para jejelan jadilah. Yuma. Kau leban sampean sebenting marbeten pani kejegeh mak le tepak ka atoran belekan. Mun urusan dede pani keduh. Saya rasa sambung aku leban sampean. Sabab reng apa jeung ngedep ke pangeran, Pak. Beni kebuto tatak ramah. Ayo marah. Kuliman kaman to mana cerita panik. Sering gula cerita panik kayak Kau ngetraki mantan, orang mantan dari Sumenep wak ke Gresik. Nyon sepora ngibejajan nyak banyakan sing ya. Kak roe tampah. Kula ngocak. Buk. Ajiri tak isah benengi babo bola le. Arab apa ke? Mi ler nyot ria. Arya mun leer pas ler nyot burung si tadi banyak, tadi gemek ria. Teku tak tojo keteng, mulai mangkat sampai depan ke Gresik, teku Pak. Anapa mak parloh gara-gara leer banyak ria. Sebab ni ketatak ramah. Mun iterema, napa kun le iterema Pak? Keng tak lebur wah mun tak ngangkui tetak ramah. Leh, pado reng apa jeng tak kan sebenting maca sebenting aku sebenting tak lopot ke atoran pokok sa enjek gi angkui tata kraman reng apa jeng sajun mapan tata kraman sajun tajum ke Gusti Allah nih mak teger ke pangeran kula kan sering ngojaan saupama kula ben sampean andi anak bini ninguning pas bedereng lanceng dateng ngolok salam assalamualaikum. Waalaikumsalam. Paseram bian ki, jangan sampean. Nyaut selanceng, kau le, reng soki. Opam mah, ini mana cerita. Kau le reng soki. Boh, butuh ka paseram bian, butuh kambian. Parlo napa ki? Boh, kau le tak butuh juga gelu, kau le tamoy. Oh ngereng longku, ongke atas ben sepatu naik ke boh. Pas toju ke kurseng asentel te ngocak ke sampean penikah mak kaula penikah gaji sebitek juta sebulan mobil pak sepeda motor 12 biki opamer ya vera pabrik tahu 66 pabrik tempe selekor kaula penikah doktor pon. Nah apa perlu nembian kanto jong kaula penikah tero ala marah pot trebiniin ajunan mun dibeki ya mun tak dibeki nyari bebini lain jauh banyak yang bini reti. Kula mun ka pak bapak tak usah tanya jelas tak kira terima mun pak bapak ya kak emak kok saya tanya terima panja dia. Saja kerajaan pabrik tempe nasalekor biki. Bah. Mohon ke pak bapak dia jelas bu
jadi ki burungan tang lengak jadi mon pahit remai ke bayi sorkot kok make matuan najan selagean mun bini andre kadang ingan ka pabrik tahun apa marah nyaut terima panje lanceng dia panas si korang marah ijri kare setong tatakram beda sita yang ku muti beker gaji bonnya mobil atompo sepeda motor ilmu doktor ni kabaling tinggi na sekolahan yu iya ta sa doktor tada sekolahan tapak kagenting na sekolahan na pa diri sa keng tinggi na doktor ada boleh dito sa na doktor pak profesor mo tumuturo jalan ada sekolahan na profesor tatamo ni pasal profesor prengkes lale bangkat profesor jadi ada tinggian ben doktor ada keng gara-gara setong berak set ada napa bani tata krama nol kepini lah ya bas sapani kecukan orang abejang cok kepi mulai diri ada kebun budi keng tata krama tak yang kui tak keke bejang reja tak keke je napa boleh pas lagi Andre tak galampion beleka napa bejang Masya Allah bila nengi bersabar cek bareng sarong setong betul digena ben galampin berem majaran najan beker ya sarong mun pola na sarong adong gala keng berak keredong meloloro gala la tade yang kui bakun marara kakeba asalenan mon apa jeung ikir-pikir sajon mapan tata kraman orang asolat panika sajon keterima ben sajon kaangkep ka Gusti Allah. Senika. Mikir ben nomor situng tumak nina. Kayak nga ibu hi tumak nina ambu Allahu Akbar tek nengeneng gelu. Sami Allahu liman hamidah sotek tek ambu gelu nengeneng. Paling sakejaan nengeneng saokorah maca subhanallah sekalian beni maca subhanallah beni paling sakejaan nengeneng paling sakejaan iokor kamaca subhanallah Allahu Akbar tak subhanallah oleh ongak pon saya paling fokus iru baca subhana rabbiyal azimi wa bihamdi subhana rabbiyal azimi wa bihamdi pada pak telu kali paling sukuni mun tak terawian ada tak kira depak telu aja lah tak kira aja cereng lah sepakat ben imam mah dimma beda imam ages paling santak makmum pasti paling banyak mun terawian apa boleh Fatihah piraannya bersekalian imam mah banyak makmum aja deh pak Allahu Akbar anyabo pah padulum sema aja Fatihah li tak imu anya boleh makmum merongocak sip mun ngak riah ya mangkat jadi bah ma yu semikir-pikir le tak pira oleh nyong sang nyong let mun king tero keterima bejengan ke masjid mun bejengan ke masjid tedek bejengan abeli coba bermapai tata krama namun solat ke masjid bitong fokus ban Gusti Allah ana pabolan rantasan sampian magi solat nang masjid pani kepikir na jar kalacer tina mak pera orong ngasenyong sang nyong let oreng ngaleng-ngaleleng debak kasar pasar pakhun bitong khusyuk sepenting solat nang masjid mun nang ipo compo sampian pun lengaleleng tolos ngaleleng bayu Allahu Akbar pajang duhur tatelo apa pak empat ri pak empat lah mun dari nyelo na to ot pak empat kok rela mas sejak teger ngari ya berutang aku oleh tatelo ya pak empat lah ya jangan pikir padahal jet sabana pajang duhur tatelo melolo ya bisa kiban tatanggen keng mun ngi masjid tak bisa dan sambian kalopay bedekan jan na seinga mila naman orang nga solat ng masjid magkipikir na ngaleleng nancur ba ka terminal sampean pakku ni bitong huso ng masjid pakku ni bitong huso mata kergenika sampean gende pak ka masjid toju bay niat tangan to sering abajang cak takera bajang toju pining masjid kibar pan kersikiran wa toju pining masjid Tina makita macam apa?
Kak ruah bitongan na pada ben orang si abejeng sampai mulai ke Jombon. Mulai gende pak ke masjid lagi bitong abejeng lah. Arya hebat masjid. Mila nama ayo ke masjid. Mak pas soker ben masjid ini salah apa masjid dina Arya. Mak bah loko-lokan 5 kali sehari semalam tedek ring nyandur. Mak bah tokar ben masjid andi salah apa masjid Ria. Mayu bejeng ke masjid mana mun pon bejeng ke masjid katerima pakunom katerima pakun. Le kadang lah mereka belengak Ria paki tak di niat dan siapa bejeng ke masjid. Tahu perasaan putan masa tak pikir iya ya engkau ya lo umur berempat setia masa paku tak ke masjid dong bila kok sih ke masjid dari pak pas tidak perasaan nggak nih kebelekanan perbatasan Rafah kulis sering ngecerita nih perbatasan antara Rafah ben Gaza perjalanan dari Masjidil Aqsa ke Gaza panika kurang langkong sajam perjalanan perbatasan antara Rafah ben Gaza panika pada ben rengkan tu buka buben ampunten ekai ding mau nyenebu manom bung ekai ding keng masjid pakun posa masjid pakun ada orang takut ke bom taruh nama teh pakun apa jangi masjid edina ria abom tada abom dah. Mon beda amunnya jegema di nona gem. Kujur masjid jadi lah. Benikeng bulan abom. Oh tak berkupa si amunnya. Tahu saya kebeter. Ada apa dah? Keng mak pas tak kenceng ke gepi sih mang ke masjid. Beda apa na masjid diri ya? Mak berak si atong ketru si depak ke masjid. Lah karena nih kesiong ke masjid terus atong ketandro si cedle nak santaan congcong depak bae ke masjid bodoh si cakang tok otegi nyaman itel kok tak tuli depak ke masjid manusia jet pada ben penik kan om mon ki sehat pada dek nengi bawa sabe nengi sar pasar orang bila asojud letak pati bisa asojud lah mau ngacar salaja sokon nah apa aja ngeboy ke masjid tak ning belah mun ki sehat tak ke masjid saja bila lah ngacar pas sujud apa aja ke masjid sare selak kata reta nasi lain marah saya mikir rodi dia encet lah tempo kasih kanan letak bis lah mau kasih kacer sokon kan pas tak gentos soko pada sokor ya kan si kacer ngocol soko si kanan abak si gering ngocol soko si kacer iya dok sodokan soko jadi beda mungkin sehat tak ke masjid saja bila lah gedung reku mangkat dapur tak ning belang labang ke masjid kita buka langan tos lah demanya jangan kombo ya demanya atarabi ya kok jong ada kita buka labang ke masjid dah ini kan nih mila nama yuk nom nyon sebora orang mun pon asolat ben ejaga ongku solat can hukum akal suar kena kini kapon lasre toles ben Gusti Allah napa boleh pas bejeng ke masjid debuna Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bedo orang ku laku tak kira posang pasera penikah orang seqalbuhu muallakun bil masajid orang secet solat 5 waktu na ke masjid atene iparingi tekae ben Allah ke masjid amun kau leben sampian je takai ongkur ya mana pikir-pikir bedo orang secede denai paringi seneng ben Gusti Allah paringi kelar je ka aja gangku debak ke masjid ada tak batian diurusan mak teger debak ke masjid orang ni ke pokok asolat dari kulakku ala kotusah apa jeng duhur niat tak niat senyok sapa ora ka Allah kosot du sana mari duhur ala kotusah apa jeng asar niat tak niat senyok ona sapora kosot tu sana mari asar ala kotusah boleh apa jeng maurib kosot boleh mari maurib ala kotusah boleh apa jeng isa kosot boleh terus pada ben geni ke saumur odi sehingga namun beda orang ki kenceng je kaja apa jeng geni ketan tu sana tak terus satan ken pejeng le kosot kapiun Allah
Sabelik ke mun pon beda orang mamulan bengal atina bejang kenikatan teh mamulan yo colakeun sokoni ben Gusti Allah. Itina itu oro mana ben Allah. Ayo sambil pikir-pikir bayi. Cek kora bejeng mah yurelere. Bejengan penikah maletak perak kerenyong sang nyong let sabab bejengan penikah kau leben sampian matoro aabe kaangku itu di lantaran selamat ku laku ya juna Gusti Allah. Nak ruang kuna sih maksud. Ayo ke masjid keng usul gula masjid kantuan nikah. Mon pengumuman cek sebab nengi gedung yada pada bendoa. Mon nemu kenangan si lain yen tak haram keng ibaca jadi barapan bejeng. Sabab reng mangken benekah kau lebih nempian kan beni reng Arab amun reng Arab ngerti kasih kebenta Allahu Akbar wajah tu wajhiya lilladzi fat aro tak butuh maca aja saya kebenta ngerti ke perasaan engko lebih nempian cereng mulai usolli aja tak ngerti ro usolli fardal usol tidak tuli mare tebak kering was usol berak saya baca tak tuli depak aja iya tak ngaji safina belekan nak sol usol ya solli farad usolli amwi was ini kebeni oleh nang astete oleh na setan usolli fardal usolli ya mana pejang ibeng ko na pejang masjid karena ganggu kau usolli jangan kanjan itin apa jang berbebiki mak iba setong kasih teh kakapi ada apa mon deki boleh terus sakit nah ini kadang tepak ke imam mano Allahu Akbar tak tulis Allah burung boleh Allah Allah jangan makmu mah tujuh geluh abid jadi biasa jadi ya itu yang marah kimun kiai kon ro sejut ongkuan tro mancer ka Allah mun ulama kon ro mun tak Allahu Akbar mantelong ka Allah tak terus ring mangken benek ya kaula maksudnya tak uning sampeyan karo kadang ulene setan nom lene setan Allah kurang lanceng katon ya jangan setan palanceng mah Allah lanceng gelu jadilah Allah mak cerpe kurang komok jadi Allah komok gelu jadilah edi ngaki je mak tolos tak jadi Allahu Akbar olen setan jadi tin aja toro Allahu Akbar kurang lanceng matan ada nyaman delah cegi saut di gini kepah dengan neng ambi kadang ingak gini ke gula ben sampean milana usul gula ko masjid ko musalla mon pengumuman mon bisa je sebab yade sebab ning yereng nje tak salah tak tu saking usulan wa sebab baca biasa Allahu Akbar sisa kas masjid bulan ini kare 12 juta betul saya banyak deh. Siapa bendaharan aja? Ya. Sari bendaharan aja. Dia ngale ke pengumuman selaja nah. Bede disah bendaharan nah. Apa boleh jet barapan di jejelan gitu. Tolos nginjem aja deh pak. Mata ke gini kepenanggelan kadang walok molok sabak ning ada Allahu Akbar masyaallah tak latang gel pak lekor betul ya saya. Itu mujak ke seminggu jejelan pak. Iya. Ya ro, cet bertukang genggun ako. Orang ngabejang pani kamu pikir neleng-neleng berarti sampian normal. Mun sampian abejang ning uning para pan abejang pas ingak kasosonnya keltek, iya normal berarti. Cet bertukang genggun pak, bertukang genggun. Allahu Akbar, ingak pak bapak pak. Bungkal ba dimongku. Do pak kakal bungkal gelem dah. Karen rokok apa sih sare? Milen aja sebagian ulama sampian mun keng tero mun bede bareng elang tero tuli temu kiba bejeng datang bah. Itu milen sila jet pikiran leng-leleng berpana bejeng bah beri bacaan bede bon. Ieu bah jen leng-leleng saja. Cereng sarong ieu baca bae tak ning belang. Tolesna sarong.
Parapan ruku Allahu Akbar. Dinti bi baca sebab dibetes. Dong galah. Kadang ngatole kan dinoreng dia ngatole. Arwah wadimor. Arya cap kecer. Lah ni bener marodaka. Hoson kau leben sampean ban ekonom. Saya penting cek ngaleleng pabeli. Boleh ngaleleng pabeli. Kini ko hosok pon ka leben sampean. Hari letat. Le berapa? Iya, le telo. Gula tak mau kodima. Ni sergambian gula benih geng beremah. Bian mon pon ya besar kilo lo ni kebon tak bis. Ya benih semuli yang bian niser jauh po. Mungkul ring mak semak dia. Tong nomor 2 pong pasaan mayu benta pasaan boleh. Bejeng apa tepak buki nomor setong tu mak Nina jaga gini kah. Mas tete tu mak Nina gini. Nomor 2 pong para pasaan kula benta pasaan. Buk Jabuna Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Sapa-sapa orang apa sanangi bulan pasah. King karena Allah wa ihtisaban moni pakempang nikah. King karena rep ngarep makle thusana isapora ben Allah ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Saka kapina thusana sesetahun benteng ekosot kapi ben Allah kakapi tada mon beda orang apa sah king karena Allah ongku king karena jet ngarep mau kethusana isapora sesetahun benteng gemet tada sekali ben Allah gemet tada sekali mila nangireng sambil adu manter kau leben ajunan omor pada pakabulan pasah ben manter bisa ngelaksanaki puasa kala ben sampurna. Mila na bila pon lebet dari bulan pasah masuk ke tanggal kalian bulan sabel ekoca Idul Fitri abeli kasotce boleh. Persis pada benak kana segi huru lahir nol tandi itu sana panapa no. Sepenting patepak pahasana. Caipon Kanjeng Nabi malam yada qaula zur mon beda orang ki abentaan ben soromben ki bisa lecek ki bisa arasanan tetang ke jadi tede parlo na parla para ka pelka jadi parlo na de teti salanceng bulan pasah ngas tete nih lesan nih ka ngas tete lesan ari nih kama ani kama ani kesepaling banyak mata curungap kulo ben sampean gelim neraka nih ka. Jadi mon bedo orang ngecek atau karka sampian bulan pasah pas kerkingan bentatang ke tuli ngocak lu lele pasaan mau nato kerja setia 5.000 ke deki ya mau temu oh paham ya benih jadi ya paham ben laki kerkingan pah pupuk dedem pian pocur di bini saper pada ben kok ben kak pocur ya mak bedereng saper pupuk dede yu malah ni benih ambian. Mon beda sing aja katokar sejan gila aja terus lagi. Pasaan geng setia kak. Cek lagi benih pasaan keremak ben kok ben lah. Mau temulian sabel ya terus nah. Ya. Nas tete. Penguk milan ada buna Kanjeng Nabi. Mon beda orang ngajak atokar ben. Mancing emosi ke ben. Tuli paenga paling punten ben tuli paenga. Apa sah laje lah sisa bulan dia bekal nantuaki engkau ben isapora panja ben Gusti Allah cek saking pagempang bulan puasa peni kecet ika kebayi bengkel ben Gusti Allah paro sakih sisa 11 bulan keng ende tepak sabulan dengan bulan pasah ekosot kapi sisa 11 bulan ekente fokus ben Gusti Allah pokok sabulan titireng fokus nila na ayo pong para pasaan penikah tasbih sila ke toor boleh sare beri dimaan jadilah mon letak kena meleh pas neku tasbihongku para pan pasaan beri tetang ke ngocak ya Allah hari tang tetang ke lemasa swarga ongku jegelah
Ya lan ku tas biongku tang tatang ke. Mon bede tatang ke bede ben ngak kini ka pas cekele kas tuli mate. Kini ka setan si asli kini ka. Ben kalak demang si biasa na tak nuku tasbih teku tasbih namun sa pasaan tatang ke ngucap. Si mulai bilele nuku tasbih mulai pasaan deh ku. Kan bila ya kan telasan dah kira deh kok cak bil. Minimal pasaan bang tak nuku sekali. Kan ngak ruah. Le Quran muti ke ngak di mai sabuk Quran nambian ko. Saya ngak beritas turung Quran nambian. Ada para pasaan rela. Tuli ku tengkung apa leka kan raprap apa anje. Quran re 30 juz yu, 30 juz. Kantil seriaan. Mun pes pada ben HP roh. Beda foto na luar atau les almarhum aro beni Yasin meloloh oleh nanya ibu roh. Quran re 30 juz. 30 juz Quran paneka. Mun la tade meleh Pong para pasaan, pada pak nemen-nemen melia, bebang sebeng, laki na lain, bini na lain, anak na lain, mantu na lain. Sabar, salamare pasaan, ya puntuk boleh solasi. Mau temon yang pasaan si bakal datang, kompes mengak dia pak. Iya, ima minimal pasaan belekan. Mila na jek saking bajelas, paro sakih orang. Keng mun nengi pasaan ki ndak beres kenikatan deh ceki aben kening di bagian selamat ben ki kening becek keng mun la bulan pasah letak ndak jetireng beres secereme pakun cerepak sepegelen pakun gendek kenikatan deh jejet pon tak ning becek jek saking sepeda pak mau jual tembengan kenika po tak bisa kenikatan po mayo to reguler ben sampean kere-kere panik. Le cak epon reng apa? Saya kesehat yang kimak. Mak kau le mulai pasaan penyakit pas komat ke kapi. Le area berarti cara na apa? Saya salah. Cara na apa sih salah? Buk. Saya kocak apa sepanik kebuk? Kan jengaje nafso. Saya kocak apa sepanik kenom? Ngeker nafso. Beni alantor nafso. Kuleban sampian penikan ning melolo pak repan benaben perak si tak ngakan. Kau leben sampian ni keperak ngirset bekto nengakan. Sarapan biasa na pukul 6 penyentir ke pukul 4. Sebiasa na mari duhur penyorot ke mari magrib. Abiin abonyaan ben si beni pasaan. Ari si made dengan asam urat ben kolesterol. Padahal saya kocak apa sepenikah nafsu na icangket beni saja elaje. Bukten aja kau leben sampian alaje nafsu biasa na tada cao buru beda cao bila bahasa. Sebiasa tak apa teh buru beda pateh. Sebiasa tak aku gengku buru aku gengku. Sebiasa tada korma buru beda korma. Alasan na setong pong sak bahasaan. Padahal ring apa sepenika kudu nejet ngeker ke panganterona nafsu. Tapi caan sunnah yang kimake. Mun abuka panika ngangkui korma. Ya Rasulullah korma malolo. Mari korma tidak boleh pak. Din sambian nom korma kiye keng geluh. Korma geluh. Mari korma cao. Mari cao nase. Mari nase kolek. Mari kolek ring guring kerupuk. Mari kerupuk jisamsu ngabi duket tokian. Ada alik takar. Salatu wassalamu alaik. Ya Allah macam keburu na masjid. Ya beni masjid tu keburu. Jisamsun nasi tak tulis ada. Nih kan urusan tabuk bila tak kelar je kaje gula ben sampian. Mulai mari duhur saya ingat ke TOT. Ya Allah macam pada ke TOT kok ya. Ya. Tak usah, mau orang lapar apa sejat pada enggak apa-apa. Beni berak embian. Enjak kok cetaan aja, mulai beri kok sepada enggak. Iya mau apa sejat yuk, enggak kadang seberang. Ben tak usah torok, jadi aja. Ya Allah sejak pada enggak patola. Sare patola. Entari kasar pasar, depak ke pasar dia tak ada patola, kalau tabung ke Sumenep wak, saya terus ke patola.
Cak anring apasan juga je nafsu. Ini alantor nafsu ari ya kadang. Saya datang asam urat ben kolesterol ben darah tinggi jadi ya. Mila na gulo ngocak gani bini cete. Ngocak gani bini mi mon bisa pak repan pasaan roh. Apa saya ikakan papade ben si sebelum pasaan. Mun parloh si lebih sehat ibarepan pasaan. Jala je nafsu. Ngani kalau sehat aku sering belenjena benyaan bilelen pasah. Belanjana benyaan bila bulan pasan ikatan teja gula ben sampian ala je nafsu yu erim kan segoni ya minimal jirian cereng adan mangkin ni kasi karep arab cer perak rip mau rip bila bahasaan ini gantian gula motor paling bagus sampian manabi apukah ka ada pura solat Beni asolat kada pura Arab apa bolan kuli yakin menempian asolat kada tak kira ingat ke solat aja ingaan ke bukan apa pasti pada ben orang cucu kemi yo orang mun cucu kemi akemi gelu bila rek nimbere pada ben mangken tepak saya rese rip mau rip mbian ngantos isa la cucu la tak ning belang patojun ngak re kadang mun binian bah Atanya kanan abid isa ya kan 15 menit mak parah lah arola mau ngomong rolah iman ka wudu lah jaman ka iman ni wudu makro sampian mun abejeng ngi becucu kagere ngak ka bejeng aja ngak ka cucun na pasti hari minan ganten gula mator iman kaman mayu pasaan penikah mon keng pon la depak ke bekto na afukah tak usah alar magelar je gelar tambah na tang pas pada ki katerawian tak ngakana tangi no majoko beni nabi ganjaran doa makro jikeng saya ka maksud beni pahla juangap serangap kekepi saya patade afu kegeluh pejeng marin terus kini segoni amon sahur paling bagus pamudi sahur penikah Mon sahur pamudi paling bagus. Ana pa bolan na kenyang ama ledo pak kahur duhur takar. Ari ongguan rebuk. Rekan tekan tejeke. Orang apa sebenarnya kata aku lapar. Seeto cupasaan beni lapar ibadana abe ka Allah dari belas beni seragu si Allah kau leben sampean ipa kona sahur. Asahur. Cek perak wat makuat. Kulenten mage, kulu kuat kulu. Magicit kulu cut mulai tak mana sahuran. Ambu asahur. Barakah asahur pani kebelas beni sera Allah. Maki jauh jangan nginum telo celgegen sampian asahur. Kau lecet sebelum tedung, pakenyak mon sebelum tedung ro beni sahur mak. Aro terus na bukar wah. Sahur pani aduh. Mararanom orang ngasahur kan perak irongakan orang ngasahur perak irongakan isorokok rokokan wah letak kenceng si jaga apa boleh suruh tahajud ban putih beker orang ngasahur perak irongakan dia beni suruh ngaji perak irongakan letak kenceng tak gelar si jaga mata nginom belekenan cek telo celgukan urusan Maria sahur tadi dunga boleh cengkenceng apa Allah niser ke kau leben sampean roh sahur kau leben sampean pas tak ende ikan niser Gusti Allah njak kelar kok aja de emak nah yuki ba sahur gelu mon tak kepok ben imsak ber ya jak patakar tak kepok mon bisa tapi Rasulullah panika debunah mon ki adan pertama imsak mon ki cek saking pejelas mangken mon ki imsak tak napa terus geluh ada geluh sampian pak repan ada donat kari saparo pas imsak terus geluh si saparo geni kang iman sampian rokok nom ki kari saparo lencer terus geluh kari dui bule maan jadi ki patotok geluh mon ki imsak panika terus tak napa buntan ada masalah katon iman karin tiuti gila patotok ada masalah keng mon pon adan sobu makila mereka el jagi kelonyot ada jadilah
enggen ring apa sah dari adan sobu. Tapi ring adan kita mari benikan mari na adan. Mulai ngantang adan ya jet lah masuk jadi ya pasaan ben sobu jadi ya. Mon ngantos mari na adan bila sih mari ya. Mari masjid dina adan beda masjid laut na si adan negara. Ngalle ke masjid beri tak tuli tok adan deja. Senga nengi parapan pasaan senga kau leben sampian tak usahnya banyak abentah mon keng tade parlon tak usah cai pon tak le amor kemor gimana bi pasan iya mon tade parlon awabuk tade apa mor kemor tade apa mor kemor dia tak oleh aja iya mon gulakku jaga tedung ya amor kemor tak arap sela beri antara ke kombolan de rusen jaga tedung ro tak japi apa sekali A'udzubillah jar a'udzubillahi minasyaiton buah can kancana misik mon ya jaga jeun bang mungku dek kekusala arus cek tak oleh tidak apa mor kemor tidak apa mor kemor dia tak oleh jadi je polan nas panas bahasaan pah mandi 12 kali dari gulakku gelam mila nama yu para rabu sami mulja segak dinto pun apa saya bisa ya toraki manter beda perpangkian lain silakong sampurna motor sekelangkong panitia ben panitia panika si paling rajo oleh aku paling rajo oleh na panitia panika makanya tak usahnya banyak bentamun panitia bisa jadi kencerna solat ini kencerna pasang ya kencerna solat ben dan KGP Ansor duh macik kenin kencerna bejengan pangeran ben kan pira orong ngasih bejeng orang ngata bejeng ja ben sinyong sang nunglet ngak dia pira beden na pira deuli mah tak teman ngedip kang kok ja ya kencerna pasana aduh makinian boleh kencerna pasana pangen ben kan apa sepira tak ngakan tak nginum dari sobu ke maurib kaya ngabenta juben orang ngantang mulai asaur sampai ke mari terawian pah tak ngerim sekali kaya ngeluh cek lunyal sial arya ya bedekat aduh ini kemacik benyan kenceran jadi benih kenceran ben jadi benih jadi ya ben mah bede pangajian nerangaki masalah na pejeng ben pasah yang kui ongku pas ben masyarakat saya tak biasa atu maknina pas atu maknina saya biasa paki kiran nengi bulan pas ambu gara-gara ben resi mah bede pengajian ada beni andin ben beni andin oreng keng gara-gara ben oreng saya ngerti ben milogi ya ngari deki panitia tak usah kebeter panitia tak usah kebele cek beni kelebihan besen jajet lah tahu men GP Ansor tak kira teman soki ja oleh di masih yang cerita gaji, nari tak gaji, mah agam seragam, nari boleh tibi. Nah, ada tanya kini, Milan mau pada siru biru pada ban panika ngop nyongop kesampian, kan ini sereh. Cek berak panjel lah malolo. Pemasok ke pito foto terapot teragasi agam seragam ijo pada ban panika. Ini kekeng murni karena panggilan jiwa. Ini murni karena panggilan agama. Bentak usaha pengarap si soki tak usah, katon tak kira soki mun GP Ansor nika. Tina, kau tu nak kau leben sampian. Saya mau di GP Ansor ben NU ben macam-macam. Beni kau leben sampian ngampung odi ka NU. Ing kau tu ningan, ning tahu usah kebeter. Mantur-mantur seteja nak terima ke Gusti Allah. Sagak ditoh pun apa sih bisa ya toraki. Mantur-mantur pada keterima orang langkong nyon suborah. Hadanallahu ila subulis salam. Apa? Ya. Doa boleh Pak? Iya mah ayolah. Jadilah malam marilah. Mayu doa Pak mak. Payakin saben doa katerima ka Gusti Allah. Oh cek paburung tibi nganggu pikiran. Kau lesir ngocaan iman kamah. Karena kadang doa anak kau leben sampean paburung pikiran. Ya Allah, mantur-mantur paring nade Pak ke Mekah ben ke Madinah dan pahadeuna kita tangkeh. Amin. Mari doa jawab ben pikirna tibi. Tapi oleh di mamon macam mangko. Katon tak kira. Yari ya. Sema burung ka pernyonan, yari ya nom. Can malaikat doa. Rek marin na jawab tibi.
Siku tak cermet iya maki malaikat sing idinga ki. Orang ngadoa ni kan buah ki keyakinan, bening ngam buah ki pikiran, ben masuk tak masuk kakal. Orang ngam buah ki pangeran dengan doa. Milan kula matur, can Kanjeng Nabi pak pana sujud wah. Pentap banyak ke Gusti Allah. Anapa mak sujud sebab orang asujud penikah simbol tan cecek kau leben sampean tak ngampuaki pikiran itu ngep sebab ni ibun babo ngampuaki keyakinan ke Gusti Allah orang asujud penikah. Nah, yu penta kita masuk akal. Pamangkat aki Gusti ke Mekah. Urusan bila si mangkat dah. Lebe dekak menumpaan apa? Urusan ajunan. Tina tak usah lebele. Pokon si de pak ke Mekah ke Madinah. King mon bisa je penumpak becak pangeran. Jauh Madinah. Mi berakkan berumbung bah beli boleh mon becak. Nah, ye lepas penta ke Gusti Allah. Ngereng adua arang sarang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma Gusti satu jase ngangkat tanang ka dinto. Apa ngirana ongku dek keajunan benamong apar nyoon na dek keajunan nyoon na sapora dari satu jana tusah dari tusah si paling raja kantos tusah si paling keni sakoni katipon apa bisawos amal fokus ben ibadah na singangka tanang muka-muka kaang kepaben katerema ada keajunan ya rabbal alamin. Allahumma ya Rabb pasalamataki Gusti saben singangka tanang ka dito dari kau dientunnya kantos ke akhirat manter-manter takdir titireng orang seipacau ben ajunan dari neraka ben ada ajunan. Allahumma ya Rab tontonaki Gusti sateja sing angkat tanangka dinto kangku nucu dek kari dan ajunan pakem pangaki idilim sateja urusan ben perkara nah ben pada paaki dek kauntongan ben kecemperan idilim kau dientunnya ben akhirat. Allahumma Gusti sateja sing angkat tanangka dinto matoro acumperenak foto dek ajunan sateja nak foto na sing angkat tanang ipatoro dek kaajunan dudat si maha belas beni seran nak foto na sing angkat tanang mo kita tia ki nak foto si salih ben salihah sepa cokop sateja kaputuan na ben ajunan sepa depak dek kacita-cita ben hajat ben ajunan sepa ringi ontong ben pocur dalam saben usaha nah sepa kempang seteja urusan ben perkara nah saya tonton nucu dek kacemperan nengitunya kantos dek ke akhirat ben muka-muka takdir tetinak foto semul jaban bisa teti lantaran mul jadek kareng sepona pacawaki Gusti nak foto na sing angkat tanang dari cema-cema kamelasan pacawaki Gusti nak foto na sing angkat tanang dari kafakiran kamiskinan ben kamalaratan pacawaki Gusti dari cema-cema penyakit kasosaan musibah pelih ben kapepejaan pacawaki Gusti dari sifat tera kabenaraka na ajunan sateja sing angkat tanang matoro abeng sepo nabi tibi sebeng siampon depak dek alam rezah malar manter ipacumper alam berzana ben ajunan ben muke palong-polong akala ben kabulan na ajunan sepada takdir cumper akhirat ben ajunan. Allahumma ya Rab saben-saben sing angkat tanang si keduan penyakit muka tuli papangki ben tampen ben ipaberes ben ajunan sateja si keduan kaberaan ngemisa ongku dek ajunan dudat 11 beni seran sateja kaberaan nak Gusti muka tuli papangki ben jalan keluar ben kademangan sateja si keduan takdir cuba muka tuli iyo beka fokus sateja nasing angkat tanang muka paring na rizki lancong umur sesehat sebarak sesampurna ku laku ben keluarga na ben nak foto na ben bengasepo na muka palong-polong aning swarga na ajunan ben sateja na manter-manter ikapo sang akala ben syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sagadin to orang langkung nyon subora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.